ase ward ya Nyamaye imeye bunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamaye kiteka chinke chaitire ase gati yabamenyi kurwa sensemeye n'abakichikura bamenyoki gwaige likonyorobo wenia kubatekana n'echingombe chibanyara kwa bagotigirwa ana age siasa aiga nindi negati yabubwatane kurwa senseme abamate aba James omobisu yo nyara ko bagagotigirwa chingoma ase kento chigosangana barabo batote bigoro yanda kanga kichikura chabere seri tukulyalera ase ali bwene tekore abutu ugochaka ni rieto tutebinga ngakiokoro kwa nandi ngakichikura chabere rai omora asa Maria Tangor Kuchoni Nyamboga Morias ne chief coordinator ya UPA ase Nyamira County ya twarorire ibintu byo gukumya umunangeri tangani ekero naika range yo nake kura yane yana round bangure ibungo byane byegari bamenya gwantebya nayo waze kiguni lakini rekera bakwana nyibwa kiguni nende bangure ibungo abantu baito baranga tabwati guni no mwaka wakore gasiaya ne chikura akire nende ngutarari bitu eka rale chief coordinator omurario minto naenda nege sieri amon asakoro kwa gari mwino kwerende omokonge na jaja manya ari chikura chigende te boronge naenda paka maso bugo nanyore problem byane ngake station yane ngebugo twakora roro twakora abantu twamyoke masosa ya rwanire twaimoka na commissioner twaimoka na yakane timu yaye nyandika ne timu yaye yababwata kurusuneka tipigipige mirongo bene nye twabaka tipigita bona gara baiko nabo nyandika imoka naba muragete batatu batarera omanyagete ari okurukuke gusu ba kubori kura ni kikora ngo bona arenga ya natiga nintige tikora tiri kubori kimoko mbori nyandika mwaka kinyimo tikura cyatenena kirabona cyatenena bata yanda banyandika barwa wege tuwe kibasoge kagara baretiresi bona kerobo banga gosoka bari be kibigibigi batamamba mnyoki bubagenda na nyandika ogenda twatigara twagamba mangana aitwa ari wachikora chigotenda tigachikura chigendere twagamba no mo commissioner ito omongina Arusha twagamba twakora chikora cyasa gwako chikora cyasa gwako ige material primary school no twana so material primary school no na igwerene omwarimu ominto ongera naendo urwani oro ituwe na mambi na baba mwisho yomo na baba mukabake baba mwakomoro bona abantu ne batama chichache ekibaji ko chinyoro chichache mate tinkomanya nari na yaikire na nyone bakira mwana ku kuchochi aruba nera mba mwakomo na watiri gocha kubwani bware na bondo chosonirwe kuri buga chikura ne chomare nende chikura na serikali yete wate ko control emanye nga chikura na kichu bara kare bugu ya baire bakanya abantu unabona aho masosa nabantu nabari liga babwate te no nabasika nabari ngaba control so babwate nyandie ko ne chiguri kiaye babatiga bakoraki bagenda igonyo te pa election yensi nini ase chi ward ke korete me chande bono 2027 kikirabe kulende bono tuko sawa to nende kia kungora oyo muntu oyo okabo mugambi abo mugambi lakini renjire bono abakire UDA ne timu yae ana mangana makosa sana bia mono sana mwacho muri yanyara ko bagako ene kigwa asense mega chiteka chinke chaitire boko chakanirita na bako tuteyandake ebikore bingabu nebi chibura burwa siasa abantu bandi bagotigero chingoma mbicha kibi kurusira bani kuruga iganyamaya abatwabo kamambi twakachikura buya
ng'ai babosoro barwera neguru buyaye abwate aretete ase eward yaito bono gotokumetina naki oro kia mochanda akorokoro sauti mogirango kaunti eng'ao agochicha Nyamira Nyamaiya agocha korwania abanto bagokora abanto bagwakera oyo ominto UDA ase eng'encho ng'a intwe igo omoyo oito igo orenge toche kobori 2027 intwe amaete nkonyora tore amakweri lakini rituko twarenge gwaka chikura abanto aba oyo ominto kegusu nasare ndo okuruku James Ong'era omwarimu principal nere nabasarendete abwatiseti buya iga bono iga abanto togenderete gwaka chikura chia omorembe tomanye gosangia ing'ana echisegi omochogi oito nere agoitwa na abanto abwo osoro aretete gaki onye kwancheranire ng'a oyo ominto tigana gaki amang'ana ya echisegi naende ntoraika chinsa togopokea chikura chiaito onye oyo Nyasaye atwancheire atoire naende intwe ntore na okwegena ng'a kura nchiarenge koenda nde intwe UPA tore echama ya omogusii ya Fred Okengo Matiang'i ntobwate naende onde taiyo tobwate goetania ere igo bono toigure bobe sana ekiya abanto baito bakoroku ba Nyamaiya ward igo twabwate omorembe lakini abanto bareta efurugu na abanto osoro aretete totamaeti korwa ase arusi korwa lakini rende gocha goika 2027 rende igo mogotonyenyera chinyomba irene tomanyete na babo Judas ase yaito omogusii igo tokumeti baka abanto baito twabaretire Nyamaiya iga Nyagetari ambulance yachire yabaminyokiri Nyamira tiga onye bagwene buya lakini omonto okoroku osoro gaki tigakora ebinto kwisi naende sauti mogirango yani intwe ekeni kiaye ase Nyamira county bia mono sana omwancho omorigereria nabo tokorateneria bucheta genderere taiga hii vitu ilitokea Shale. Wakati tulifika Bondeka tuliwapata wameblock njia na mawe. Kufika hapo Motondre ndio tuliwapata wameblock hapo. Gari ambayo ilikuwa hapo ya Osoro. Mishale ndio ilikuwa imejaa imetapakaa kwa barabara yote hapo. Kama driver waliogopa ikabaki hapo. Hizo nazo zilichomwa. Sasa baada ya wabaki kwao, waachie watu wa Nyamaiya, yani wajifanyie uamuzi wao, wawache kupea watu pesa, kuthreaten watu. Kwa majina anaitwa John Nyamboga Moriasi, msimamia akaunti ya Nyamira kwa UPA. Sasa sana leo kitendo tumeona ni kitendo ya ajabu. Wakapanga wakati wamenisingira, wakasema sasa wewe ndio unaleta hools. Yenyewe wakati walikuwa wanataka kunishika wakachukua kifungo yangu ya Probox. Sasa wakati watu wamepush fanya hivyo, Osoro akatoka nje akamwambia wachana hiyo mzee. Kifungo yangu chini, nikarogota. Nikaanza kwenda mahali nilikuwa naenda. Mimi hasa sana nilikuwa natembelea vituo Kerenyo. Wakati nilipiga simu mama hata kusimama hata Ikonge alifuguswa. Nikapiga simu Nyansiongo wanya chupuchupu. Sasa wakati nimeenda Mokonge, nikaenda Gekomoni, nikakuja tukasikia iko nene metokea Masosa. Kegusu ni daktari. Huyu daktari Kegusu, huyu Nyandieka wa UDA, Yeka wameleta fugufugu hapa, watoke ndani kwa polling station. Aenda. Sasa kutoka hapo ndio wakaanza kupiga kura. Wakati walianza kupiga kura ndio tukatoka nikakucha Matobo ya James ambaye alikuwa principal wa Masosa Second School amepigwa panga huko, mpiga tena ni watu wa kwao kwa nyumbani. Sasa na wajua. Sasa tunahimiza watu wetu
ndio tunaweka Mungu mbele, atulie yale tunafanya, yale serikali inafanya, kwa maana hii ni serikali, UDA ni ticket ya serikali. Tunauliza sana Kasongo iye kuhusu, wachia wananchi wachague watu vile wanapenda. Kwa hivyo tunahimiza serikali Mr. Kasongo mahali huko Tabatari, hayo maneno kufikie vile sheria inakubali. Asante sana. Segati yabamenye kurwa senseme abo banyarako bagusanga ibirengerero byabo kubatekana nari barori baada gase bunge ya West Mugirango ime county na muno oboteneri kurwa sensemo eria yabatiotireria ba Kenya kwanza ase batebire buna niko bakagiro koigani gukora chikunyara kuba gogoikera omwelio no kubarwa gwechikura gocha kebene ase mubui arachi kumanyekana